ũvyae nthukya kwa mwĩw'a ata. Katika Ngai mũtukũ na nĩwe ngwĩta, Akamba nĩyo yũweta. Tũlĩka Ngai nthukya kwa mwĩw'a ata nye. Kamba kajaĩ mwĩ aseo mwĩona ata nye. Kwanza kovi. Yes, fellow Kenyans, my name is Mutuku wa Muindi, and I want to welcome you to the second International Kilumi Festival, which is taking place at the Akamba Cultural Center and Museum, which is in Makueni County of Kenya. We are holding this festival so that we can showcase dances of the Akamba people. Some of the dances you will be able to see in the film are endangered. And it's about 50 years since some of them were performed. So pay attention and you'll be transported back in time to enjoy the dances of the Akamba people. Major in it will be the Kilumi dance, which was a sacrificial dance. You'll see Mbalia, Meni, Kinui, Kinze, and many, many other interesting dances of the Kamba people, plus dances from our East African neighbors, Burundi, and the neighboring tribe of the Taita people. Welcome. Kũu kwĩtawa Akamba Cultural Center and Museum. Nakwa nĩtawa Mũtukũ wa Mũindi. Nĩ Mwambua, nĩ mwĩva Mũtangwa. Kuma witũ, aĩthaakwa nĩ kũu kwa Mbaa Mũkĩla. Nyakwa nĩ Mũtangwa, aumĩte kwa Nganga wa Katika wa Sũvi. Na kĩeleelo kĩnene kya Akamba Cultural Center nĩ kũia na kũtanĩa kĩthĩo kya Mũkamba. Ũũ tũkwĩka ũmũnthĩ ndwaaĩkwa Ũkambanĩ, na nĩ mũvea mũno, nĩneew'a mũyo nĩ ala mũvikie. Ĩĩ nĩyo nzĩa ya kũtũngĩĩa kĩthĩo kya Mũkamba. Nĩkwatya nĩmwona ala meũtwinĩa ma kuma nthĩ yitũ ya East Africa ya Burundi, na nĩmwona mũika mũkwete kĩthĩo witũ wũĩva. Na ĩla ũkwete kĩthĩo, kwata ũkalũmya. Nũndũ kĩthĩo nĩkyo mũndũ, kĩthĩo nĩkyo umo witũ, na mũndũ ũtesĩ kũla umĩte kwa kũela kũkaa. Na mũndũ ũtesĩ nĩwe ũũ atw'ĩkaa ũla watavw'a nĩwe. Ũkewa wĩ ngombo, nũndũ ndwĩsĩ nĩwe ũmanya wĩ o ngombo. Kwoou wĩ vaa, ĩw'a wĩ mũanĩe ũitanĩa kĩthĩo kya Mũkamba. Nũndũ ĩ, kyo kĩu kĩngĩ mwaeteiwe-ĩ, to kĩthĩo kya mũndũ ũngĩ. Na yu ũkolaa ĩ kyaku ũkathi kyeene kyake. Ku nĩ kũtw'ĩka ngombo. Ngombo ila syatesawa, ila yĩtawa slavery. Ve slavery na ve slave trade, ve ũta ngombo. Yu ve andũ matiiwe ũkombonĩ. Ĩla tweteaa Ngai Mũmbi Mũlungu na mwatũangi, twamũthembeaa, kũu nĩkwaendee nesa, no tũtiekete, nũndũ nĩkĩ tũtĩ na atumĩa ala maendaa ĩthembonĩ. Ĩndĩ ndũkakĩe. Salimia Mũtukũ wa Mũindi. Mũsũngũ atanoka, kwaĩ mathembo, kwaĩ athani, Syokĩmaũ na Mwatũ wa Ngoma. Ĩiye ĩthũke, mauta ma ng'ombe, ũsũũ wekie, na ũkĩ wa nzũkĩ, ngima ya nzenga, ona kĩtenge kya manga, kalamba na mongũ, na mĩtĩ ya kĩthĩkanĩ. Ũkĩ wa kalũnzũ, nzovi ya kĩkamba, salimia Mũtukũ wa Mũindi. Wavĩvisye mathembo, nayo mbua ĩkaeka kua. Mũsũngũ wamina kũka, avĩvisye mathembo na kĩlĩvĩthi, yo mbua ĩkaeka kua. Nthĩ mbingĩ sya Afrika, wakana syũa na kũtũa yũa, na kũyoneka mbua. Nthĩ mbingĩ sya Afrika nĩkwakana syũa na kũtũa yũa, na kũyoneka mbua. Yĩthuke mauta ma ng'ombe, ũsũwĩkie na ũkĩ wa nzũkĩ. Ngima ya nzenga, ona kĩtĩkĩ kya manga, kalamba na moko, na mĩtĩ ya kĩthekanĩ. Ũkĩ wa kalũvũ, nzovi nzeo ya kĩkamba, ngethi sya Mũtukũ wa Mũindi. Kamba Cultural Center. Ewa. Ngenga wathi nĩ lĩu nĩende kwĩtanga. Kuma Ulaya. Wana Sabine ya kuya leo. Kwete kutumia Sabine. Mutili, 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 tafadhali. Mutili. Maingi, Maingi. Fuata mzee. Fuata mzee Maingi. Oh yes, na mzee huyo wa kwetu tafadhali. Teremkeni, teremkeni. Bathewe, bathewe. Oh yes. Mũtumĩa mwene kyathĩ. Brother Muche. Nĩ mũvea, tũenda kũelesya w'o wathi kwa Mũkamba waĩ maana maũ. Mbee, wathi ta kĩlumĩ nĩkyatũmĩkaa ĩla andũ mauma kũthemba. Na wathi wa kĩlumĩ waĩ wa kũtanĩthya aaũmau maitũ, nĩ kana mew'e mboya sitũ, mboya sitũ isũngĩwe kĩla kwĩendete ũthemba kĩthĩwe. Ve mbathi ingĩ syaĩ sya kwina ĩvinda ya wĩa, tondũ wathi wa kĩnze mũno mũno wainawa andũ maithũkũma, ĩla meũvũa myee, mekwĩka ata, kana mekwĩnza mĩtaũ, mbathi isu nĩsyatũmĩkaa ĩvinda ya wĩa. Ve mbathi sya kwĩtanĩthya, ta wathi ũkũnawa na mũkanda wĩtawa mbalya, wa andũ ala ma mũika wa katĩkatĩ mena vinya. Mbalya nĩyo isu sya kwĩtanĩthya, mbeni, mbalya, kĩlũĩ, isu syaĩ mbathi sya kwĩtanĩthya. Na mbathi isu nĩsyo Mũkamba watũmĩaa aketanĩthya, akathaitha nasyo, na akethe wĩanĩ. Na vaĩ mbathi sya ũseana, ila syainĩawa nĩ mũndũ ũmwe, ta ĩla meũvũa mwee, no waĩ ũtonya kwina wathi wa nzeo na wathi wa ũlũnga andũ. Kwoou wathi waĩ maana mũno kwa Mũkamba. Nĩwataa, na ũkasea, na ũkalũnga, na ũkataa mũika na andũ aima. Kwoou wathi waĩ maana mũno. Kama tũmai. Tũma. Aya. Ũsengy'a nĩngwĩie ngakwony'a kũkũte mwene. Aya. Sawa. Zile group zimewasili, kama tunaendelea, mnaweza ingia kwa hii hall, mpate kiamsha kinywa na kutakuwa kuzuri. Ala mavika oyu na mainesa ũkwata kyai no malike nyũmbanĩ ye mwĩlingĩle mũlike na kwĩtina kwĩthĩ nĩmwakwata kyai tafadhali. Dancing, dancers group, kana dancing group only. Ala me na ikundi nĩmo meũlika, ti kĩla mũndũ. Etha nĩwĩsĩ woko yu, na ndũnanyw'a kyai, ĩlingĩle ũlike nyũmbanĩ ĩno vau ĩtina wĩthĩe nĩwakwata kyai. Simetawa Upendo, mwana ũndũ vatata ũvalũkĩla va kũkũnevĩ. Vatata ũvalũkĩla va na atani. Thank you. Na nengĩ ũsu nĩw'o mũyo wa kyathĩ. Thank you. Atumĩa ala mate ĩili me mondo yo wĩthĩo maendee na kũmbany'a Bwana Mũtukũ nĩ kana wĩthĩe nĩwoka alaunji kyathĩ kĩ officially nĩ kana twambĩĩsye ĩndĩ yu proper kana rasmi wĩthĩe nĩtwakũna syĩndũ nesa. Atumĩa ala me mondo ena ala makolile ũvoo wa wĩ matakomanaa na aũme moo. Kũu ala me vaa mekwĩtwa kĩmbĩ, mekwĩta yĩia, na ala makolile ũvoo wa aka wendaa nyũmba ũkethĩa nĩ rumu ũmwe na wĩna itanda ilĩ. Nĩmo me vaa yethĩwa yu. Asante. Haya, wathi wenu wa mwisho Upendo, kwa sababu najua nyinyi ni wanarika, tuko na wale wengine. Then watu kutoka Kitui, kama bado mko sawa, mmejipanga, mnaweza niambia tukaingia pia, mkaingia kwa uwanja. Asante. Yes, mbaitũ Akamba, ĩndĩ ekai mwone mũsũngĩle ũmwe ũla tũnamanthie vyũ, na nĩ wa andũ metawa Angũlya. Andũ aingĩ nĩmakasya Angũlya na Akamba, lakini ĩla tũnaneenie namo manatwĩie mo Angũlya ti Akamba, lakini andũ aingĩ nĩmendaa kwasya Angũlya na Akamba. Ĩndĩ wathi ũũ woo wĩtawa Nzuma ũtw'ĩkaa nĩw'o ũkĩte, na nĩ wathi ũla wainawa nĩ nthele, na wainĩĩawa nthele siendete kaũnĩ kana akyĩmi maendete kaũnĩ, na mũno mũno w'o waĩ wathi wa mavinda. Ĩla kwĩ na syathĩ siendee, nzuma nĩyainawa. Ĩla andũ meũthi ngyĩma, makainĩĩwa nzuma, na ĩla nthele siũthi wathinĩ kana siũthi kaũnĩ, iinĩwa nzuma, na yĩtw'ĩka nzuma yaĩ sheria mbingĩ, ũkethĩa ũte wa yĩikena ndũlikĩlĩĩla nzuma ya yĩikete yake, nũndũ wesa kũmĩlikĩlĩĩla nĩwaumaw'a vainĩ, kana vakethwa ve kĩndũ kĩilyĩ kaũ nũndũ walikĩlĩĩla kĩndũ kĩte kyaku. Kwoou ĩsu nĩyo yeetawa nzuma ya Ngũlya, ya ũtanĩa, ya ũthokya, na ya kũkathĩĩa. Wetha nĩ mũndũ waĩkwa, ethe mũndũũme, wetha nĩ mũndũ wendete kaũnĩ, wetha nĩ andũ maendete nzyĩma, vata wa nzuma waĩ ũsu. Na ĩĩ no tayo yooneka kũu ya mbee after myaka 50, na tũtĩsĩ kana ĩkooneka ĩngĩ, nũndũ kũkwata andũ aa ma nzuma nĩkũnatũthĩnisye mũno, na kũmantha mũndũ wa ũmavundĩsya moke kũtwony'a yo nzuma yailyĩ ata. Nĩ asante. Karibu. Nesa mwa mũndũ eka nesa kwitũ anengawe kĩ. Mwasi Mũtukũ wĩkĩte nesa, mũndũ eka nesa kwitũ anengawe kĩ mwa. Mũndũ ena mwongo avonoke avalũke kenda atikwatane. Neleke na leso awe kĩ. Mũndũ ena mwongo. thĩna na kyala menyu. Mwaki wakana wĩthĩo matao, mwaki wakana wĩthĩo matao. Movana myatũ na mbũi sya mũsyĩ kũtila malya kaikũmatĩasyano. Mwaki wakana. Watiweta sema kawe mwaki ũtwa wĩthomena na kyalamo. Mwaki wakana wĩthĩo matao, mwaki wakana wĩthĩo matao. Movana myatũ na mbũi sya mũsyĩ kũtila malya kaikũmatĩasyano. Mwaki wakana. Kana kelĩtu kataiwa nyũmba, angĩ mumanye katawa nyinya ũme mumale, wendetwe kwa nzeta ta mũkwakĩw'a kĩtavya kelĩtu. Kĩla mũndũ uniform yake, kĩla mũndũ wekĩlye motao na nthĩ no ekaĩla. Mwaki nũvuvwe aũme mũtavw'e mwaki ũtwa wĩthome. Onakwa ndiweta ase mwatavw'e mwaki ũtwa wĩthome na makyalamo. Mwaki wakana wĩthĩo matao, mwaki wakana wĩthĩo matao. Movana myatũ na mbũi sya mũsyĩ kũtila. Myaka ĩno vavĩasyano, mwaki wa Karibu sana. Mũtambo wa Kalembwani Superstars. Hata yeye ameingia. Bwana Zio, asu nĩ makakũlya. Kĩla mũndũ wekĩlye motao na nthĩ no ekaĩla. Mwaki nũvuvwe aũme mũtavw'e mwaki ũtwa wĩthome. Nĩmwamina mwĩnũkaa ũu nĩ mangũlya asu. We, makũne. Amwĩtũ mandie kwe. Amandie kuwa kwa tanenda. Amandie kuwa kwa tanenda. Yalele. Sisi mutwani jawe kanande. Awanjalele katabu mi. Na kwa mweli kake na bae. Nguluvu ĩkĩthĩa moyo mwendo vikole nawe. Ngavana witũ na ndũkũkatata, Mũtula ngavana tũkanga. Nguluvu ĩkĩthĩa moyo mwendo vikole nawe. Na ndũkũkatata, Mũtula ngavana. Tũvĩndũke. Ĩĩ, karibu mwĩloele Ngungulu. Yinĩtwe nĩ andũ maitũ Akamba ma kuma kũya Kitui. Na Ngungulu nĩsũngawa na mwĩĩ w'onthe, na nĩyatũmĩkaa mũno ĩla kwĩ mĩtwaano ya kĩthĩo, ĩla kũũsherekewa syĩndũ mbingĩ, Ngungulu nĩtũmĩkaa. Na Ngungulu nĩ ũndũ mainĩte wĩthĩaa maitavany'a story. Saa ingĩ nĩmatavanasya, nĩmainaa makathĩĩe andũ moo maĩ nguma, andũ moo maĩ aseo kaũnĩ, na andũ moo asomu, na maikathĩĩa mũndũ ũla ũtwaana. Kwoou Ngungulu nĩ wathi wa Mũkamba, na nĩ wathi ũtũmĩkaa kũtavany'a ngewa sya kĩla kĩendeee na kĩla andũ asu kwoo mew'aa kĩ maana. Yes. Asu nĩ ma Nzaĩkonĩ malikaa malikĩte. Asante sana, sound system, mwenye na kuseovya mambo mazuri. Kĩĩ nĩ kĩtimba. Ngai mamwĩkala mũkũnĩte nzamũ mũsyaĩtye kũya neo. Aya, songa Ngai na ĩtina wĩthĩe nĩmwosa kamera nesa. Ũka, ũka. Nenda kwona kĩtimba kĩu kĩtũngĩtwe. Wambĩa nĩ mũũme wa mũndũ kana nĩ mũka wa mũndũ? Ũndũ nona makola. Anĩwa mumĩte Kĩtui. Nũndũ nĩmwĩsĩ Asante sana, wapigieni makofi. Matutwile tuke twingelie kakekite lingana kakake kekite vingi. Ukai mwingelie nenu. Ukai, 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 ukamwingelie. Ukamwitundula. Ndotulwanye. Wanye, nĩtũlwa nĩ mwana na inya. Ai, wanye nĩye. Yala kawembe ndũkarane kwanu. Wonene wa chuma. Ani wĩta tene. Andi ma Kĩtui. Osai wa nza yu. Osai wa nza mwĩnũkĩte. Osai wa nza. Make boys yũmbany'e. Aya. Ala masilĩla melende. Asanteni sana, asanteni sana. Karibu ĩndĩ mwone kĩthĩo kya Mũkamba Kĩmwe. Ĩĩ nĩyo nguruvu ĩla nene vyũ na ĩkwete Kĩkamba, nũndũ nĩyo yĩ mũthembi mũnene wa mathembo ma Ũkamba wĩtawa Maingi wa Kalii, na nguruvu ĩno noyo yĩ mũndũ mũe mũnene Willy, na mũndũ mũka ũngĩ wĩtawa Mũsenya, nĩmũmwona atongoetye, nĩwe wasomeaa upastres na aumw'a ku nĩ aimũ ma mũsyĩ. Ĩndĩ nĩmũkwona maina kĩlumĩ, na kĩlumĩ kĩĩ kyoo nĩkyo manainĩte mwaka mũthelu ĩla kwaetete thĩna wa mbua, mbua yaua, nĩkyo mainie ũsĩ ũng'alĩte ũla wa Kĩbwezi, kĩw'ũ kyooka. Ĩndĩ karibu mũmone kĩthĩo kya Mũkamba Kĩbwezi. Na nzama yake. Na nzama yake. Yes, nene ndĩmanyĩthw'a kana Bwana Thomas Tuta nĩ ũmwe katika kĩthĩo, aũngamĩa maũndũ ma kĩthĩo. So twendee nĩ ngũmũnenga yanya nĩ kana wĩthĩe no waneenela vandũ. So karibu sana, wĩthĩa nĩtakũnaisa mwĩmwĩ na wĩtha kwĩ kũseo. Nũndũ no mwĩthĩ na thome ndwavika na woka naĩ. Nũndũ no mwĩthĩ na thome ndwavika na woka naĩ. Nũndũ no mwĩthĩ na thome ndwavika na woka naĩ. I think nĩ mũm understand nũndũ wa kelĩtu kau nũndũ sawa ena mũtavuta vau. Mjini kuna talenti kadha, ila wenyewe hawajiwezi na hawana wa kuwasaidia angalau wajimudu. Je, watawezaje? Mimi mtoto mdogo na nina talenti ya kuimba na ninaipenda talenti yangu na sina wa kunisaidia. Ngũtetheesye vyũ. Na nina swali kwako Mtuku, na kuomba utege sikio. Je, utawezaje? Chukua katausi. Mheshi Bwana Mtuku, nimefika kituo mie. Ombi langu, ombi la watamaduni, utusaidie uwezapo ili tuweze kujimudu. Katausi. Zawadi. Asante. Asanti. Wĩna kangĩ kasamĩtye, ũkasamĩtye kana ĩsu yo volume 1? O ve kĩndũ kĩngĩ, Bwana DJ Biado? Tũnenge lĩu ũsu ũngĩ kelĩtu katũmbanĩsye. Aya. Na nĩnĩkũlyo, tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nakũ? Mũno nĩngwina, na nĩkũlye ĩkũlyo, tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nakũ? Mauta ma ng'ombe, ũsũũ wĩkie, na ũkĩ wa nzũkĩ, ngima ya nzenga, kĩteke kya manga, ngima ya ĩmbĩ, na kĩnaa kya mwee. Malĩu ala maĩ vinya vyũ maĩsawa nĩ Mũkamba. Ake mwene wathi ndoka nĩ kana wĩthĩe nĩwasunga na kelĩtu. Etawa Papa Bosco Mulwa. Mũsũngũ atanoka, kwaĩ mathembo, kwaĩ athani, Syokimau na Mwatũ wa Ngoma. Mũsũngũ atanoka, kwaĩ mathembo, kwaĩ athani, Syokimau na Mwatũ wa Ngoma. Na kũsisya mũvukonĩ Bosco Mulwa wathi mĩkanda kau watũsongete. Mauta ma ng'ombe, ũsũũ wĩkie, na ũkũũ wathi kwĩthĩa wĩ presentiwa vaa kĩĩ nĩ kĩthĩo. Na nĩkew'ĩte ke sawa. Ndawa ya Mũkamba. Etawa Manzeki. Ndawa ila syathiawa tũsũ. Ele mkawe na kĩthembo. Na ng'ondu na kĩsya. Tafadhali. Mauta ma ng'ombe, ũsũũ wĩkie, na ũkĩ wa nzũkĩ, ngima ya mũvya, kĩteke kya manga, kalamba na mbongo, malenge na makwasĩ. Mbua ya Mũkamba yathembawa kĩĩmanĩ mathembonĩ, nĩ kana lĩu ũkethĩwa na kũkethwa na mumo. Ngakũlwa, nasya tũsisye nesa, tũikese ũtw'ĩka ngombo ya mũsũngũ. Mũno ngakũlwa, nasya tũsisye mũno, tũikese ũtw'ĩka ngombo ya mũsũngũ. Mũkamba sisya nesa wĩ mũndũ mwiũ. Mũkamba sisya nesa wĩ mũndũ mwiũ. Kũthi Ũlaya kũituma wĩtwa mũsũngũ. Kũthi Ũlaya kũituma wĩtwa mũsũngũ. Ĩyĩthuke mauta ma ng'ombe, ũsũũ wekie na ũkĩ wa nzũkĩ, ngima ya nzenga, kĩteke kya manga, ngima ya ĩmbĩ, ona kĩaa kya mwee. Ũmau Mũsengi nĩwanĩkaa myatũ. Twaĩsaa ngolo nginya tũkavulany'a ngila na maũũ. Ũndũ wa minga. Mũsũngũ amina kũka, avĩvĩsye mathembo, nayo mbua ĩkaeka kua. Mũsũngũ amina kũka, avĩvĩsye mathembo, nayo mbua ĩkaeka kua. Nthĩ mbingĩ sya Afrika, kũtũaa sua, kũtũaa yũa, na kũiĩ mbua. Nthĩ mbingĩ sya Afrika, kwakanaa sua, kũtũaa yũa, kũyoneka mbua. Ĩyĩthuke mauta ma ng'ombe, ũsũũ wekie, malenge na makwasĩ, ngima ya nzenga, kĩnaa kya mwee, ngima ya nzenga, malenge na makwasĩ. Kamata ngoma. Kamata ngoma. Mwakamata ngoma. Paul Karoki Loria. Asanti, ĩndĩ mwone wathi wa Mũkamba ũkwinwa vate mĩio ona ĩmwe, vate kĩthembe, vate kyaũ, wĩtawa wa Kĩnze, na wĩinwa nĩ nguruvu yĩtawa Ndĩkomou ya kuma kũya Masikũ. Na wathi ũsu wa Kĩnze nĩwakothaa ũtũmĩka mũno ĩla kwĩ sherehe, kũtanĩthya andũ, kũkathĩĩa andũ, na no winawa ĩla andũ me wĩanĩ. Ta ĩla kwaĩ wĩa wa ũvũa myee na kwĩnza mĩtaũ, nĩw'o ũsu ũkwonanw'a nĩ Ndĩkomou kuma kũya Matikũ, ĩla yĩtawa ya Ia. Asante. Kĩsũngũ nĩkyo ngwĩw'a nye, Kĩkamba nĩkyo ngwĩw'a nye. Tũlĩkanga mũkĩtondo mbũlitho ngavi. Kwanza komya ĩthu yakwa ngwĩw'a ata. Katĩkanga ĩ mũtukũ na nĩwe ngwĩta, Akamba nĩyo yũweta. Tũlĩkanga ĩthu yakwa ngwĩw'a ata. Kamba kaja ĩ mwĩaseo mwĩona ata nye. Kwanza kovi wa mũtie ngile kuma, nzukĩ yakwa mwĩaja ata we. Ai, wo, we, wo, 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 ngili ya pili. Ũkamba ndumia kĩthito pole pole ma. Bakia nĩ ngelya mũtie nĩwe ngwĩta, nĩw'a, nĩw'a nĩseng'a. Kĩtheke kĩthata na Ngai pole pole. Kwanza kaũthi mũndũ wakwa wĩw'a ata. Mũtukũ ndindia kuma nzakilya wothe. Mũtukũ ndindia kuma nzatũlĩkanga kwa mũtie wĩona ata. Yĩya. Kawĩw'a yakwa kwĩw'a ata nye. Mũyathe ngothi wa mũlinge nĩwe mbĩtai. Mũkũlye wĩkany'a ata mwa. Ũka. Aiye, mwanĩkya vingila mũtũngũinga, nũkanena iwatatandĩia wandi naĩ. Mũyolo ngwĩw'a nĩ waiki, nĩkwĩw'a mũtukũ kĩsionĩ yaitũtembeleai. Wĩ mwana wĩ vata kĩsionĩ mũndũ maendeai. Ũtongoi ũkwona wĩ naw'o nĩ wa nthakame aĩ, na nyĩkilya nesa imũtukũ ngendo sanĩw'a wa tata mwanĩ wono, mũsamwaĩ nĩ mwanza. Nyamũyolo ngwĩw'a nĩ waiki, mbatata kũkomanĩ ngwenda kũelekya wa tata ndine no vũngwaĩ. Tũthingitha mũtukũ ndwĩyosea naĩ, nye ũtongoi ũkwona wĩ naw'o mwanĩ wa nthakame. Nenekila nebai mũtukũ ngendo sanĩw'aĩ. Nĩ mwana wa mũini nĩwĩsĩ ngendo sanĩw'a mũtukũ ndwĩyosengethi. Kyathingitha mũtukũ ndwĩyosea naĩ. Ai nĩ kyathingitha mũtukũ ndwĩyosea na. Kĩkũkũi nĩ mbemba nyendo andũ nũkĩlala ngendo thokya wa tata mwanĩ wono. Mũsamwaĩ nĩ mwanza. Kyathingitha makato ndwĩyosea naĩ. Kyathingitha makato ndwĩyosea na. Mwangila kyane vai makato ngatũvata kasau. Aine kilane vai makato ngenda kuelewa kwa tata mwanĩ wono. Mũsamwaĩ nĩ mwanza. Kyathingitha. Nditha nguluvu ndũveta kasaũ. Ayũ kũyũ kwĩw'a nĩ naw'o mwĩ wotiĩwa. Kũyũ kwĩw'a nĩ naw'o mwanĩ wotiĩwa wa tata mwanĩ wonony'a mũsamũ aĩ nĩ mwanza. Ai nĩ kyathingitha nguluvu ndũveta kasaũ. Ai nĩ kyathingitha kĩkundi mwĩosea naĩ. Ngila kyanew'a kĩkundi ngenda kũelewa ĩ. Nyene kila new'a mũtuko ngatũvata kasaũ wa tata mwanĩ wew'a. Mũsamũ aĩ nĩ mwanza waĩ. Weta nanda ya mũtuko anenga waĩ ngathwaĩ. Ndakiwa, akinya soma lakini no mũtembeu. Mwandakiwa Kiswahili ndyasoma lakini no mũtembeu. Ai nĩ kyathingitha nguluvu ngeno kanenda wa tata ndĩya wandi naĩ. Nĩweta nanda ya mũtuko anenga waĩ ngathwaĩ. Angila kyane waĩ mũtuko ngatũvata kasaũ. Ai nĩ kĩlya waĩ kĩkundi ngenda kũelewa wa tata mwanĩ wano. Mũsamũ aĩ nĩ mwanza. Ĩĩ na ĩĩ. Ndakiwa Kĩsũngũ nye ndyasoma lakini no mũtembeu. Ndakiwa Kiswahili nye ndakiwa lakini no mũtembeu. Ai! Thank you. Asu nĩ ma kũya matikũ. Nai. Kyathingitha mũtuko ndwĩosea naĩ. Mwanĩkilya new'a mũtuko ngenda kũelewa. We wĩ mwana wĩ vata kĩsionĩ mũno maendeeo aĩ. Ũtongoi ũkwona wĩ naw'o nĩ wa nthakame aĩ, nakwa kũikwĩw'a nĩ naw'o nĩ wotiĩwa wa tata mwanĩ wono, mũsamũ aĩ nĩ mwanza. Mwanĩ kyathingitha makato ndwĩosea na. Kyathingitha makato ndwĩosea naĩ. Mwangila kyane vai makato ngatũvata kasaũ. Ai nĩ kila ane vai makato ngenda kũelewa wa tata ndina novu, mũsamũ aĩ nĩ mwanza. Hello, mwĩw'a nĩ waki, ivatatu, kũkomanĩ ngwenda kũelekea. Ũkwete wanza, ũkwete wanza. Vavela nĩw'e mũtuku, tũtwaĩ ũvisinĩ nĩ mwĩsĩthĩ, mbatatu, kũkomanĩ ngwenda kũelekea, watata ndũthikĩte. Ĩĩ na ĩĩ, mwandyakiwa Kĩsũngũ, nye ndyasoma lakini no mũtembeu. Haya. Ndyakiwa Kiswahili, ndyasoma lakini no mũtembeu. Ĩĩ, baitũ, karibu mwone ĩndĩ wĩa wa kĩthĩo kya Nthilani kuma kũya Makĩndũ. Kĩthĩo kya Nthilani nĩkĩkwĩtha kĩyĩtwonya wathi wa ũla mavoyete kuma kwa atũi maitũ a Kĩriama, na ĩndĩ no meũtwonya wathi wa Kĩlumĩ na Kĩlũĩ. Karibu. Teacher, nataka tuimbe wimbo wa Lingala. Nataka tukarakate ngala. Ai, sakata, sakata, sakata. Sokota mbila. Ayo tena. Karakata ngara. Kata, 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 kata. Karakata ngara. Palilia mbegu. Palilia. Yei, palilia, palilia, palilia. Palilia mbegu. mtoto analia. Ai, mama, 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 mama. Mama, lalisha mtoto analia. Ajua tena. Ni wewe tena. Lalisha mtoto. Lalisha. Mama, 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 mama. Mama, lalisha mtoto analia. Karibu mbaitũ. Nĩngũkwĩtha na ĩvuso ya kwona akũni ma ithembe metawa ma Gahigo Drummers kuma kũya nthĩ ya Burundi. Kũsemekanaa kana aa nĩmo akũni ma ithembe ala aseo vyũ nthĩ ya Africa. Na aa nĩmataeny'e mũno na Akamba, nũndũ nĩ mbandu. Na amwe moo nĩmaumĩte kũndũ kwĩtawa Makamba, ĩla kĩũmaanisya no Akamba matiiwe oku. Na ithembe ila mũkwona nĩmwĩkwĩyonea maajabu, nũndũ ithembe isu syoo nĩ nene vyũ na ikuawa na mũtwe. Ĩndĩ kũthaka, no twasye Amasai moke mavundĩw'e kũthaka matĩsĩ. Nĩmũkwona? Karibu. Ama kwa wata. Hao ni watu kutoka Burundi, naomba msimame hapo, najua mko na Yes, naomba mmoja wao kuja atuelezee nena ni maana. Morning, everyone. Morning. Yeah, so I'm part of the Burundian drummers and dancers. So this drumming and dancing experience or the group was formed out of the royal drums that come from Burundi. It is a symbolic drumming that was done during harvests and during coronations of the king back then. So this team was brought together by Burundians who are currently in Kenya, and we are proud to present this to our culture, I mean, to other cultures, including the Kamba culture, because right now, as East Africa, we embrace diversity, right? We embrace diversity, so we are able to join into your culture, learn from you as you learn from us. Thank you. We will not forget you. You have now become our brothers. You have sealed the bond. Na ala mũtesĩ, nĩnĩthũkũmĩte nthĩ ya Burundi. Kwoou, aũme aa amwe nĩtwĩsene, na ĩla maneewie nĩna kyathĩ kĩnene, maasya nĩ lasima mũke kwona, na ikundi syoovya maendeeo ma iw'ũ na syĩndũ mbingĩ. Ũu andũ manasya imomeawa, endai ĩndĩ mũkone mwana ũsu kĩla ũendeesye. Next year, I promise, ngaete Rwanda, ngaete Ethiopia, ngaete Sudan, South Sudan. Nthĩ isu syonthe mũkasyona vaa. Kũu Velesianĩ kwĩtawa mativinĩ, o kũu ũtũinĩ. Kaũtũikakewa katĩ kĩndũ. So, tũkamaetae vaa, ndwĩsona ndũkanota asyai twathi thĩna, makaetawe vaa ũkamona. Ngũmũete ĩndĩ, aũme angĩ manengiwe nzola yĩ vae metawa barbers. Masũngaa na mbalasi, ii mbalasi nĩsyĩkalĩkalaa. Asanteni sana, thank you. Ante Museum. Yu nĩneenete ũu nĩ kana wĩthĩe nĩwevanga. Na ĩndĩ kansala witũ kana MCA witũ, ũndũ mekwĩtwa ĩtuku ĩvindanĩ yĩĩ, eyũmbany'e. Ĩtina wa nganda kwĩtawa mutia wa mbulala, mamina kuma kĩwanzanĩ, kũnengeyana kwĩthĩwe kwĩ kũseo. Area chief, nĩngũrecognize uwepo waku. Oh, in time, niwe utakaribisha mheshimiwa MCA wetu Emali Mulala Ward akaweze kutupatia, atũtavye o kĩndũ nthĩnĩ wa kĩthĩo kya Mũkamba. Asante. Mamutia, mbulala mwĩ sawa? Mwĩthaa mwĩ ready? Mwĩthaa mũsamĩtye u? Na mũyũke nĩ kana bwana gavana Kĩvutha wĩthĩe nĩwamanya kana ma Masakũ no tũkwatĩanĩsye nĩ kana tumĩtye mpaka Burundi. Taita ĩno yonthe yĩ vaa. Ĩndĩ kweni Masakũ nĩ vaasa. Ai nũndũ no nĩsĩ bwana gavana Kĩvutha wa moko maasa. Ĩla ũtongoi waku ũnaĩ vo katika ministry ya sports. Yu syĩndũ ii nĩtĩnasyonaa kũũya Makueni County. Karibu. All right. Kĩu nĩkyo kya ya Sally Magendo Gezo. Onelenge no tũkwenda Islamu na mama twete ũkĩte. Tafadhali. We! Na kyu nĩkyo kĩtawa kĩlũĩ. Tauma ĩkinyanĩ yu. Yĩngĩ yaĩ yaũ ya mũthya. Aĩ nĩ mwenũka. Nĩ kya kĩla mũndũ. Nĩsyĩva nzilĩlo sya gavana, former governor wa Makueni County. Karibu sana, karibu sana, our former governor. Kuja tu hapa na itakuwa vizuri. Mwaeka numye ngovia nũndũ kĩĩ ndĩvikĩla. Andũ maitũ nĩkwasya mwĩ aseo. Na mwĩ aseo yĩngĩ. Kũtwonia kĩthĩo kitũ. Nĩkwĩka nesa. Na ala matw'ĩkaa matĩ kĩthĩo kyoo nĩ kyaũ? Nĩ ngombo. Nĩ sawa? Kwoou ithyĩ nĩ o kũtũnga mũvea, tũtĩ na ndeto nyingĩ, ithyĩ tũũkĩte kũsama na kũya na kũtinda kĩthĩo. Kwoou tũtĩ na ndeto nyingĩ, na ĩndĩ ndasya kana ũndũ ũũ nĩ mũnene. Ũndũ ũũ nĩ mũnene mũno vyũ. Na andũ ala matesĩ kana vaa nĩ ta senda ya Ũkamba, vaa nĩ ta senda ĩmwe ya kyaũ? Ya Ũkamba, nũndũ andũ nĩmekwenda kũlilikanw'a mewe kana vate na kĩthĩo kyoo matakwete kĩndũ kyukyu, vai ũndũ makwetye. Ti sawa? Ithyĩ tũtĩ na ndeto nyingĩ, twookota kĩla mũndũ ũkie nĩ kana tũke kũsama ũndũ ũũ mũnene mũno vyũ. Na ndĩtũnga mũvea vyũ nũndũ wa ũndũ ũũ nĩ mũnene. Ndũkwona w'o umĩtye andũ ona Rwanda, ona Burundi. Na to mwona? Na ndikwasya nenyu no mũkwĩka wĩse kwĩthĩa mwe. Rĩu to twendete twone. Oh, yes. Twone. Aha. Kwona kũu ta asante. Asante. Na vaa tũoka na family yonthe. Family yonthe. Oh, yes. All the family, nĩ kana tũke kuenjoy culture. Tumekuja na familia yote ndio tuenjoy culture. Asanteni. Bwana former governor, no twĩw'e mũyo, mama county aitũtũkethya. Ti ũndũ mũseo ĩ? Matambĩĩw'a tambosa manakanywa, tiw'o? Matĩtela ũmwĩw'a tene. Karibu sana, madamu wetu, tunakuheshimu. Asante. Asanteni sana. Mwaseo. Mbaitu mwaseo. Mwaseo. Mwaseo ingĩ. Mwaseo. Mwachamila ni mtumwa. Mwachamila. Ni. Ndio. Kwa hivyo, pongezi sana. Pongezi sana, Center. Aha. Na tunashukuru sana. Tunafurahi kuwa hapa. Na tunaomba tu culture yetu ya Ukambani na kila mahali tuiweke juu kabisa. Mwachamila ni mtumwa. Mwachamila ni mtumwa. Asanteni sana. Asante sana. Na nũndũ nĩona ĩthe witũ nũkwenda ongela ũndũ, ngongela. Na kuongela wale wa Burundi, tunawashukuru. Tumeona kwamba nyinyi mnafanya culture hali ya juu na tunawashukuru kwa kufika huku kwetu. Asanteni, asanteni. Mkirudi msalimie watu wenu pia. Asante. Bwana former governor nĩwe mũtongoi wĩ kĩtumi, na nũndũ kĩndũ kĩĩ nĩnĩsĩ nũkĩsĩ, na nũnakĩtiie ũtuma kĩvĩlanĩ. Yu Mwindi nĩwe wĩkwatĩĩe kĩthĩo kya Mũkamba, Ũkamba ũũ witũ wa Makueni. Na nũndũ nĩnĩsĩ wĩ mwendi, na ndwĩ mwendi wa kyalo wĩthi ũtesyoka, nĩenda ũbrandiwe nĩ Gladys katika family yaku, nĩ kana wĩthĩe nĩtwa promote kĩthĩo kitũ kya Mũkamba. Wosa ngovia na sati, wĩthĩa wa promote kĩthĩo kya Mũkamba. Na kwĩtha kwĩ kũseo. Gladys, tethya wĩa waku, na ũtamba ũkethya mheshimiwa. Ũkw'o kũkethya kw'oko kwa mheshimiwa, ũkwĩsũ no neema. Ai. Kumbe twa mbesa. Ai, ai, ai. Ĩĩ. Mailĩle kĩla mũndũ ngovia, mekovia kwanza mbĩa vale. Wĩthĩe nĩ maũndũ nĩ maseo. Yes, vande u vande onesa nditambua uwepo wa MCA Emali Mulala ward ya vandũnĩ va MCA Cosmas wa Kalili, wapi shangwe na vigelegele? Asante sana, nĩwoka na ngũmbaũ syake syĩ mwana tavikia yana nĩ tu mũnengo yana kethanye. Asante sana, nĩnĩsĩ nũmwe katĩ wa kĩthĩo kya Mũkamba. Wacha tupatiwe, kila mtu apate t-shirt ya Kamba Cultural Tafadhali, naomba mchukue familia ya our former governor. Thank you. Na ninaelewa ya kwamba mama wetu ni wa kutoka pande za Taita, mama governor, Kilifi. Asante sana, karibu sana, ũkethie komano yĩĩ, no indavikithyo, we nũkĩsĩ, na etha nũkĩsĩ wakĩw'a, na etha wakĩw'ie nĩ wachoni. Asante. Nakwa nyie nĩ mũseo, nĩatĩkĩte nĩngũkĩmanya vaa ũmũnthĩ. Lakini nayo, ũseo wakwa, my great great, ndĩsĩ metawa ata? Grandmother etawa Kawie. Na ĩthembo yake nĩyo yĩ vaaya. Na yu nĩenda ũtavya Jeff, tũ make sure ĩthembo yĩu nĩtwayĩka, nĩtwesũvĩa. Nĩnĩaĩte kĩĩ nĩ kĩndũ kĩseo mũno. Na nĩona ũndũ twaĩle kwĩka, ve Akamba maitũ me vandũ vetawa Paraguay. Nĩmũvesĩ? Paraguay. Metawa Kamba Kua. Ĩĩ, me Paraguay, twenda ũthi ũmalati. Ĩĩ. Mekalaa kũndũ kwĩtawa Southern America. Southern America. Kamba Kua. Ĩĩ. Na yu tũnavangie twĩ na Jeff. No mwantha tumie safari. Nũndũ me kĩthĩo kĩĩ kitũ. Ĩĩ. Twende tũmalatie. Kũya Paraguay. Professor, kĩw'ũ wa gavana, nĩenda wĩthĩe mũsafaranĩ ũsu. Oh, yes. Nũndũ nĩtũvangie nesa. Ĩĩ. Nĩ kana twĩthĩe twĩ na nũkweli ũti ũvũngũ. Na wĩmbĩka ta MC. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwoou wĩsĩla Mũkamba yetu yonthe kĩla vandũ. Nĩtwakwatania Akamba. Oh, yes. Ĩĩ. Na nĩkĩ kĩndũ kĩseo. Ĩĩ. Asante. Wĩw'a kĩnyunga ata? Nĩwĩsĩ ũsama kĩndũ kĩtawa mwatinĩ wa Mũkamba, yaani kalũkũ. Nĩwakew'a we? Aino na kaindũ ĩla matake kĩkombe. Ĩla kũtia mũtumĩa nĩ kana wĩthĩe nĩwasama. Wĩthĩe nĩtamanyana timina va wĩthĩe maũndũ masu. Kĩseo mũno. Nũndũ nayo wĩ ũyũ wa kwĩthĩa ĩ, nĩ mwana tũmĩa. Icio sawa ici tũkithi ingĩ Tusker. Ĩĩ. Ũkathi nthĩ ila ingĩ, wĩthĩa manusaa isamũ ila syoo. Kumbe. Ila maseũvĩtye. Nũndũ twĩ ila kĩndũ kĩtawa, mama kaunti atwete mheshimiwa nĩ. Nĩ mũtũmwa. Ĩĩ, twenda twĩka atũmwa. Aiye, titwa matu. Aiye, yu kĩno mwana tũmĩthini kĩngĩ. Na ĩndĩ mũtethie kĩndũ kĩngĩ. Nthĩ ila siendee vyũ. Japan. Ĩĩ. China, ona India, ĩĩ, na kũndũ kw'onthe. Ĩĩ. Ati isamũ sya asũngũ kyaũ. Mena kĩthĩo kĩla kĩla kyoo. Ĩĩ. Nĩkwo mũndũ aitũtavya mila nĩ nthũku, ũkwati makanisa nĩ mathũku, ve kwati. Ĩĩ. Lakini ningĩ maikatũtilĩle mila sitũ. Twikolwe nĩ umo witũ. Kĩlume nesa. Ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ ĩ, na twĩtavye syana ii sitũ. Ĩĩ. Wĩthĩe nĩsyamanya ĩ. Ĩĩ. Isu nĩvo nzĩa. Na nĩneew'a mũno nũndũ andũ ma Burundi. Wako hapa. Nona twana tunini, ndio kusisya mũno. Ĩĩ, nĩngũsisya, nĩlĩosisya kwanza kuuma vu. Ai, okay. Ndio kusisya mũno nĩ mũsee. Ĩĩ. Lakini kuna youth. Ĩĩ. Youth yetwenda. Ĩĩ. Kwetela youth yitu sida kutwa naye, mena chao. Mena mwĩano ũsu. Mena mwĩano ũsu. Ĩĩ. Kwa hiyo nĩ kĩndũ kĩseo mũno na ĩna shukuru. Thank you. Jeff, so much, asante. Ũyũ nĩ wasa wakwa. Ĩno yĩtawa mbaa Mũkĩla. Ĩĩ. Yu kwoou, yu Mũkĩla nĩwe waĩ kuma side ĩno mpaka Mũlale ĩyo yonthe. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwoou ĩno yeleta yĩtwa ngwata nũndũ ĩthe yaku nĩwe wakwataa kũu. Na ĩthe yakwa, we ĩthe yakwa, we ĩthe yakwa. Ĩĩ. Haki vau ndĩtonea. Asante. Nĩwe waĩ na, nĩwe ĩpe kĩveti kĩetawa Kawie. Ĩĩ. Syo Kawie. Ĩĩ. Kyaĩ cousin wa mũndũ wĩtawa Syokimau. Sine ndimo kwa. Ĩĩ, matanĩte ya Syokimau maumĩte Nguku. Ĩĩ. Kwoou isamũ isu no mana syĩthĩwe syĩ documented. Nĩ kana in future, ĩĩ, 50, 100 years to come, myaka 100. Ĩĩ. Isamũ isu twamanya. Tũikaandĩkwe history yitũ nĩ mũsũngũ, ĩĩ, na itwe ivute ila isingi syonthe, na isamũ isu tũikũsia. Tũyũlwa nĩ kĩthĩo kitũ. Ĩĩ, asante. Asante. Bwana Professor Muteti, thank you, kuja hapa ninge, before CEO uongee. Nũndũ nĩnĩsĩ wĩna kĩndũ kya kwongela. Aiye, nĩenda kwongela kĩĩ kya. Kĩu kya Bwana Malego. Twĩ vaa Akamba Cultural Center. Ala mwambati yu na ĩũlũ ve mũtĩ mũnene wĩ vaaye. Yĩu yaĩ ĩthembo ya Kawie. Ũũ nĩ mwĩsũkũũe. Kawie nĩmweew'a ataenye na Syokimau. Kwoou Kĩkamba kĩtaambĩĩa vaa kĩla Syokimau watiie, atiĩa cousin wake. twambĩĩsye ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbaa Mũkĩla nĩmweew'a yĩ ngũmbaũ. Nĩyo yaĩ kansala wetawa Melu Nicholas Musau Mũteti. Ĩĩ, ũla ĩla waumie ũkansala kĩveti kĩmwe neewie kĩtaa kyendi ũkansala ko waekie kwĩthĩwa Melu atũtia. Sitakĩsĩ kana kwĩ makansala. Asante. Asante sana Bwana Profesa Mũteti nũndũ wa ũseo wa Kamba Culture. Nenda tu brand asanii aa maitũ nĩkwĩthĩa ũtanakomana na Ng'anzĩki. Nĩ woyo mathavima. Mwanĩkomanue. Mathaima. Yu nenda nĩ kana brand andũ aa ma cameraman na wĩ brand nĩ kana Bwana Mũteti wĩthĩe nĩtwakũnwa visa ĩmwe. Cameraman, kuja grab ya kofia moja hapa na t-shirt. Nũndũ wa ũseo wa Profesa Mũteti wa Mĩlũkũ wa Vishangwe. Ũguo twende kĩthĩo kĩwĩthĩe ĩla Syĩtwa nasu mwatavw'a nĩtawa Bosco Mulwa. Oh, yes. Na andũ manzisya maasya nĩvw'anene na Profesa Kĩvũtha Kĩbwana. Ũkaũmũkethye mwa. Ũkamwandĩka neno yĩna nĩ olilikano. Na ndũkatie ĩla ngovia yaku ya Kamba Culture. Ũkane kana tũkũnwe visa. Mũnenge, mũnenge, mũnenge abeke ati boss. Kana boss. Kana kwĩve ya. Isu ose isu, ona ndũkatate kwosa isu. Asante, asante. Hiyo picha ni ya kukumbukwa. Yes, asante. O kavisa kamwe nũndũ wa Ng'anzĩki. Na ĩndĩ Kalemboni Superstar, aiya ndayani isu sya mheshimiwa. Asante, asante. Vatili ya Musa ti oseni. We yu Ng'anzĩki tũtavye mbee wavu kĩu wĩ nakyo nĩ kyaku kana kitũ. Asante. Vau nĩvo twĩkĩaa ngombo. Na nyie kuma tene nĩeetwe nũsũa. Eetawa Mũkulu wa Mayalo. Na nena ũkũũ wa myaka 7, vau tivo kana kaendelaa wani, ala tasomete ĩmwe. Nĩnaendaa kĩlumĩnĩ. Nyie nĩnaendaa kĩlumĩnĩ. Na ve kasamũ keetawa Kathambi. Nyie nĩnakonie. Kookaa saa 9 sya ũtukũ. Ũkona andũ mavalũka, makaumbasya. Ũkona andũ mavalũkanga, makavalũkanga, makavalũkanga. Ũkew'a ngania ĩva. Oke aine ũla wathi. Tondũ aina wathi ũsu, andũ aa nĩmekũkĩla, nĩmeũlekw'a nĩ Kathambi. Nĩ vata na kĩthĩo. Na wini wakwa nĩnĩũmbĩsyaa mũno na kĩthĩo. Tũnenga kĩndũ waku tũmũsame kanyw'a. Ai? Tũmũsye komano kĩndũ wa Ng'anzĩki. Ĩ, mwĩ aseo. Ĩ, twĩ aseo. Kumbe ũmũkamba. Kona ata nĩ Nzaluo. Ĩ, mwana ũnawe wa yũlũ. Thank you. Na numĩte o vaa Wote. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũndũ mũseo. Na nĩweew'a kwĩna savalĩ. Ĩĩ. Nĩtendete Amerika. Na kũkwetwa atende nĩ Profesa Mũteti. Ndilikany'e ndĩkolwe. Paraguay. Paraguay. Basi, kĩndũ kĩilyo, kĩndũ kĩkĩ. Passport wĩ nayo? Nĩ ũkũmbosea. Mũsomu. Ĩkalaa na syĩndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Thank you. Naomba kunia moko. Asante, maendete kwĩkala nthĩ tũnenge Kalemboni Superstars. Yes, ndiasye mwenzio. Endeni sana. Kwa mazina nĩtawa Engineer Mutunga. Ile yani audio producer wa Emali, kũndũ kwĩtawa Kalembwani. Ĩĩ. Nĩtũtũte kũndũ kwĩtawa Elona kuma Masai. Ĩno kĩmano kĩnini nĩ na rumba nĩ ndinũkĩte. Ĩĩ. Nĩ kwanja na twaibala sasa nĩ mwebi ũndũ twaĩ twakũnio kĩndũ na bosi yakwa Mũtuku ambĩra, "Ũka, twĩko kĩndũ tũtwengie lengi." Ĩĩ. Nĩ kwanja twĩmwe mpaka wĩo. Kabisa. Alafu kwĩtha wĩo twĩkina ikina meana ata? Vaande mpaka che. Kabisa. Ĩĩ. Asante. Ĩĩ, ĩndĩ nĩngwenda mwone Brother Mutia ya kuma Masaku, yo Brother Mutia ĩngĩ ya Matilikũ. Na aa mũno mũno naseo piũ kwa kĩlumĩ, na naseo kwa dance yĩtawa Mbalya. Mbalya nĩyo ĩsũngawa na ũthingithya mwĩĩ w'onthe, na nĩtwĩsĩ kĩlumĩ nakyo kĩsũngawa na ituo kuma vaa kĩnunu kwambata, kyu nĩ kĩlumĩ, lakini mwĩĩ w'onthe nĩ Mbalya. Ĩno yĩkwonanw'a nĩ Brother Mutia ya Masaku kana Brother Mutia ya Nganda. Nzai no mbozoka mu. No mbozoka mu. Yengo kwanza mwana nuza ambao za mwana kizo. Ndio pia yeye mwana. Aye ndio kwa mbozoka mwana kamina. Na ndio kwamba ambao za kwa. Bango ndosete. Bayo pia yeye mwana. Ndio ndio mbozoka mu. Ndero ya wane. Ona metho maku matune. Mwana ora ngiti. Na kitu. Mwanzo ndio. Akigenda mbaya mwana. Naenda na makofi. Asu nĩ ma Masaku, makũne wa mũthya maumaalũke kĩwanzanĩ. Wa mũthya. Asante wa kũnyama ũmaalũkĩte kĩandani na w'o nĩwe. Angalia. Kebe ni hivi. Faster wasiende wanaenda. Kevo, kevo. Asante, wanaondoka uwanjani. Oh, yes. Asante sana. Makofi kwao, makofi kwao. Ũka vaa mũtumĩa. Nĩndomeasya ũleo kũtambũa ĩkomanonĩ no ĩthĩa na hatari. Taveta County 006 wako tayari kuwatumbuiza kwa nyimbo za kitamaduni Wazindika. Nyimbo hizi tunacheza wakati wa watoto wetu tukiwapeleka jandoni, wakati ule tunapeletewa mahari na hata kuja kutembelea majirani zetu. Samahani pia, dada, huwa naomba kujua, naomba kujua jandoni ndo nini? Watoto wetu wanapoenda kutahiriwa. Oh, kutahiriwa. Asante. Na hapa tumekuja kwa majirani wetu kwa ajili ya upendo wetu. Au sio? Ndio maana tumekuja tuungane na nyinyi. Asante. Sisi sote tukisema Naona macho yako, master. Naona macho yako, master. Naona kitu yako. Naona kitu yako, naona macho yako. Naomba muangalie mic tafadhali. Yes. Mwisho mkiondoka uwanjani. Na aka katheke mũniachie aka keu. Sasa wacha nijikamatie ya kwangu kwa sababu mnaondoka. Mimi nijikamatie ya kwangu, au sio? Kuja baadaye, kuja baadaye mkiondoka kwa uwanja. Tamu sana. Wanyika leli kuone ngoma. Kamtai. Bwana MCA. Asante. Malizia, malizia. Sawa, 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 sawa. Ya mwisho. Ete kavyũ, ũka kuja. Ambavyo madam, madam, tafadhali namuomba huyo aje. Halo. Halo. Habari zenu nyote? Tu fresh. Kwa wazima? Kwema. Tumefurahi kuja hapa sisi kama Wataita kutoka kaunti ya Taita Taveta. Tumeshukuru sana. Barikiwe. Sasa umeona? Ona mtu. Ona mtu. Sasa huyu ndo mtu sasa. Usiende Taita. Haya basi, naomba kaketi. Ya, ĩla kĩlumĩ kĩendee Kĩlũĩ, nĩmũkwona andũ mekĩĩte ngũa mbanake, imwe syĩtawa kaniki, nziũ, na mayĩkĩa wanyũa, angĩ mayĩkĩa iamba, angĩ maikua maleve. Syĩndũ isu syonthe na nzingili, na vilingi, na makonge, isu syaĩ sya kwanakavya. Wĩthĩe mũndũ nĩwaanakava ĩla ekwina wathi, nũndũ Mũkamba nĩwendete mũno kwĩthĩa mwanake ĩla mathi wathinĩ. Na nĩngĩ ve mbathi imwe ta ila sya anake na nthele. Mũndũũme nĩwasũngĩawa vu ta ĩla meũsũnga kĩnaka, ĩla meũsũnga mbalya akendekea vu, akakwatĩwa mũka vu. Kwoou nĩkyo wonaa aũme nĩmaendaa mekĩĩte makunia moko, angĩ makekĩa mawanyũa metawa imalĩ, namo aka matĩyova nesa. Kwoou andũ ala onthe ũkwona vaa mekĩĩte ngũa, mekĩĩte nũndũ wa vata wa ũtanĩa mĩsũngĩle na mbathi sitũ sya Kĩkamba. Ni asante. Asanteni sana, asanteni sana. Yu nĩ anenevie nĩ community nene ku Paraguay, na nĩmo mena kĩkombe kya kitamaduni. Na yu kĩu nĩtũũthi ũmaete kũu ĩla ĩngĩ, nũndũ nĩtũũthi tũvangie ũndũ tũũthi vau. Nĩ kana makĩkũnaa vyũ, ona keka nĩmona visa kya ũndũ mũkĩkũna, makĩkũnaa makailĩtye nesa. Na amwe nĩmekalile kũu mamekala asũngũ, ĩndĩ mo metũkĩkũna no ithe. Ithe tũtũkĩendeesya vyũ. Ĩĩ nĩ mila nzeo. Nĩtwatavw'a mwacha mila nĩ mtumwa. Nĩtũtw'ĩka atumwa. Kwoou, one, culture kyoko nĩsyaetae andũ vamwe, andũ makatavwa ndeto nzeo, na syaĩ ndeto nzeo sya kũea mũika, na maũndũ asu tũkasyokea. Asũngũ mo ve vandũ matũvĩtĩisye. Nũndũ syĩndũ mbingĩ syĩkwĩthwa ite nzeo mũno nũndũ wa asũngũ meva. Ta keka nĩtweethukĩĩisye mũno na tũiya mila ii sitũ, syĩndũ mbingĩ syĩthwa iithwa syĩkw'o. Ona culture ĩno no ũndũ wa kũandĩka andũ. Nũndũ ũmũnthĩ vaa kĩla mũndũ ti o waya. Syana to siendee na ũthũkũma. Kwoou nĩ kĩndũ kĩseo mũno. Na nũndũ tũũkĩte ũsyaĩĩsya, ũmũnthĩ nĩ mũndũ wa kwĩka ũndũ ũsu. Ndikwenda kũneena mũno. MC nĩwatũkũlya, ona mwaka ũngĩ nĩtwendete o mang'otole amwe tũkasisya ũndũ tũũsindanĩthya. Ĩndĩ mwaka ũũ nĩtũkwĩkĩa angĩ nĩ kana tũkũsindanĩthya i timu sitũ sya culture na syĩkwana mĩthĩnzĩo kyo mbele kwa mbele. Ĩndĩ watwatha Makueni County. Ĩĩ, ĩĩ, kabisa. Mũno mũno ĩ ward ĩno yitũ. Yakw'a, nĩkyo kĩtumi twĩ vaa tũiwakilisha silikalĩ. Na maitũ ala maĩ vo kwanza tũtinĩ. Tũtinĩ nĩyo kwĩna kĩkombe kya ward. Bwana MCA, nenda tũ clarify kĩndũ kĩ nũndũ nĩnĩsĩ nĩ naĩ ũmwe katĩ wa ikĩndũ. Ketha nĩ kĩ exist ya katika Makueni County. Nũndũ kĩĩ nĩ kya Mũtukũ na Akamba maitũ. Ti wĩ? Pati kwa Mũtukũ. Yu ongame ya nani ya Makueni County. Ũtũtavye nũndũ taĩ kw'o. Kĩ kw'o kana nĩ kyatĩie? Mwĩ aseo ĩ? Nĩ aseo. Tũtinĩ mwĩ vaa? Nĩ aseo. Ninyi mũkuĩte kĩkombe? Mwatĩĩwe nĩ matikũ. Na no mũkũnĩe andũ asu. Yu nĩtũũkĩ revive kyo ũguo, mwĩse kwĩthĩa nĩtakĩkĩa mang'otole nesa. Asante sana. Bwana Director, karibu. Asante. Before Director, atinanena Bwana MCA kwoka vaa nũndũ twĩ ndũũ. Ũka vaa. Nenda ũmũkwata. Nĩ kana wĩthĩe. Ũka Gladys. Yes. Gladys, nĩwe twendee na ũtethya wĩa ĩmwe. Vaa nĩw'a ve na kavalasi ka 9,000. Professor Mũteti nĩnamwĩtie andũ vaa na nĩweka take. Na ndonenge katika out of 9,000 nũndũ andũ nĩmakwata. 10,000, that is, eh? Mũteti aĩva 9,000. Nthĩnĩ wa ila laia yũngye vaa ya brand wa vatiwa 10,000, ũtũnenga mbesa siana ata? Ndienda ũneena lovu nũndũ twendee no promote card. Tũtikuwa neti na wagi. Asante. Haya, karibu. Asante. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Na mavinda onthe. Nĩ mũseo. Na asante. Bwana MC, nĩenda ĩta Bwana Siano. Bwana Siano, karibu sana. No mũkũnĩe moko okĩte. Asante. MCA no ngũkwona wa Nicodemus, karibu sana. Wĩthe wĩ ready after gate. Sawa sawa. Thank you. Bwana Siano nĩ a very great friend wa Julius. Na ethaa na kĩndũ kĩilye kĩĩ kĩthaa kĩ kĩnene mwei wa 6 na wa 12. Na no ũseo akaneena, tafadhali. Mũnenge ya mayu. Ndeto. Asante. Mwana ũũ tasomaa ĩmwe sukulu nene ya ũkoma ya aũme ĩtawa Boys. Mũmbĩtĩle kũmwona vandũ vandĩkĩtwe ũĩ wĩ mbee. Taasya ũĩ wĩ mbee. They make fun. Na kwa masyĩtwa nũndũ mwĩw'a nĩtawa Nicholas Wasiano. Nĩ mwĩthanga. Nzukule kwa athanga me va? Ethanga me va? Nĩona athanga ingĩ etu makwa. Mwache etu makwa. Bas. Nũseo. Nĩ na Julius, nĩtĩ promote ya Kĩkamba na county itũ support mũno. Ala marekodĩtwe ta Makueni County ma promote ya Kĩkamba nĩ DNRC, kana Drylands Natural Resources Center, ĩla tambĩĩsye kũya Mbumbunĩ, Makueni na Julius. Nĩtĩthwaa na Kamba Night. No Kamba Day na Night kĩla December, na June na December still nĩtĩthwaa na party nĩ promote cultural foods. Na nĩtĩũmũthokya, nĩtĩ advertise na through Julius, na through the county tike, nĩtĩũkapitya advert ĩsu. Kĩla nĩtonya ũweta, nũndũ nĩsĩ time, nĩngwĩwe master of ceremony ena pressure ya time. Ona nenda ũmanya ũmbĩisĩte va nĩ kana tĩmanye vala tũtonya kũkatĩka. Ĩĩ, kũndũ kwĩtwa Mbumbunĩ, Kĩsaũ. Ĩĩ. Na nĩtĩetete group, Julius nĩũetie group itũ ĩla mauna yina Kĩlumĩ. Na nĩwe waĩ master of ceremony kũya DNRC kũu karibu. Na kĩla nĩmũtavya, Kĩkamba nĩ very important. Ona ve kĩndũ ngwenda kwĩka kĩ mĩtũkĩ kana none. Viki, andũ onthe kũũ ndunianĩ nĩ kũkĩa kũtwaa iveti mbingĩ, tiw'o? Nĩ kĩveti kĩla kyakwa kĩnini nĩ kĩ? Kĩla kĩnini. Kĩla kĩnini. Ũguo nĩ kyaku? Ĩkĩ nĩ kyakwa, nĩ kyakwa, nĩ kwona ta mwĩĩtu wakwa, lakini nĩ kĩveti kya kĩnini. Okay. Nĩenda mũmanye kana nũndũ nĩtakwatiwe nĩ wia, tambĩĩe kũvitha eĩtu ala anini. Na aũme nĩnĩsĩ twĩ na secret ĩsu, tiw'o? Ũkew'a twana twĩasya twĩ na mũmbaba, twĩ na mũmbaba, twĩ na mũmbaba, lakini ndũthi kwonany'a. Na kĩndũ kyu kĩithi round mwisho kĩĩsa kwĩthĩa kaĩ nĩ mwĩĩtu ũla waku, kaĩ nĩ sister ũla waku mũvithe, kaĩ nĩ na thĩna ũilika, na future ya thĩna ũla tĩthĩnaa, environmental issues, economical na social. Actually, ti so solved, tĩtatĩĩe kacha. Nũndũ yu, asee ma tene makusaa na kĩveti kĩnini. Aithi kw'oko na kana katwaĩtwe ũkew'a ku no ka mũsee ũsu. Nye nĩatĩĩe kyu. Nũndũ ĩkethwa nĩnĩvithĩte na kĩla kĩngĩ nĩ kĩsĩ. O, kĩĩ nĩ kya kelĩ kana nĩ kya katatũ? Kĩovu. Asante. Mũkenda ũmanya mũno kĩovu, lakini mwenda mũmanye kana Asante. Kĩndũ kĩĩ kĩ vinya. Kyendaa o nzamba yĩkasĩte. Na ũme mũkambona behind the tent nĩ ũmũelesya ĩ. Ũndũ ũndĩna kĩla kĩ mũsyĩ ketha nũvithĩte na wĩna a lot of pressure. Ti ũseo? Asante. Asante sana. Mambumbunĩ ndiasya nĩtũkĩte kũu. Na tũkĩte ũkũna syĩndũ nesa ĩla ĩngĩ ndũkaĩte mwĩndi wĩ mbĩta nĩ kana wĩthĩe nakwatĩanĩsya maũndũ. Ngũnĩe kovi ĩmwe. Onakwa nĩsamene mo Mambumbunĩ. Ti sawa sawa? Asante, karibu. MC ngakwĩta twende mĩtĩ na. Asante. Mbaitũ nĩtawa Thomas Watuta, witũ no vaa vakuvĩ. Julius nĩwombeyete, na nĩkyo kĩtumi neethĩiwe nĩ na wendi mũno wa maũndũ ma kĩthĩo. Nthũkũmaa ovisinĩ wa maũndũ ma culture, music and the arts katika kaunti ya Makueni. Na Ĩla ũkũlasya mbesa syaendie va? Ĩĩ. Kĩthĩo no tũpromote bado ta kaunti ya Makueni. Kĩla kĩvo budget nĩyo yanyivie. Lakini mwaka ũũ no tũendee na ũsukuma. Ethĩa patonyeka twĩthĩe na competitions. Na ndinena pia nĩndũmĩwe nĩ chief officer witũ ũla ũkwatĩĩe maũndũ ma kĩthĩo na wathi na sanaa. Kwoou MC, syĩndũ isu syĩthĩawa vo. Recording studio ĩla yambĩĩw'e nĩ His Excellency Professor Kivutha Kibwana bado yĩ o vo, na mwaka ũũ nĩtũna equipie. Kwoou ala methaa mai record, ala mena mbathi sya ũ record, tafadhali mwĩathoosye. Na county ndĩĩvĩthasya kĩndũ mwanamuziki witũ ai record katika studio ĩsu. Yĩ Wote, vae vandũ vala vae tũvetaa map. Kwoou MC. Vau ve NFM. Ene, vau vai NFM. Kwoou any mwanamuziki nĩmũthoosye na no amanthe nĩmũnenge namba yakwa. Kwa ala tũkomanaa ngamane namba yakwa nĩ kana tũkamakwatanĩa na ũla wĩthĩawa vo. Nĩ mũvea mũno. Na mbaitũ tũkwatĩĩe kĩthĩo kitũ. Asante. Nye Julius ena event, nĩthĩaa nĩ vaa, ndenda ũtw'ĩka usher. Wĩ kĩndũnĩ katĩ. Asante. Asante sana. Omũnangĩa moko maseo mũtumĩa ũsu. Tũwanena ndeto syĩ kavaa. Nĩnamanya kĩnandũ nĩkyo kyeekie ata? Kyolekangile, tiw'o? Na yu mwĩsisye nĩ kenda mũtũlilikane nũndũ nĩmwatũvundĩisye. Kwanza yu ĩla nakwatie position one, yu nasaanĩiw'e, okay, nĩnakwata valũa, na yu ngaĩsaa kĩ? Kĩndũ kya mũthemba ta ũsu to nginya kĩendee nĩ kana wĩthĩe nĩtwokĩla. Nũndũ studio nayo twamina kwina wathi ũmwe, ndwina mbathi 10 mwaka ũmwe wĩthĩawa wona mĩvango yaku nĩ kana ũkethĩa maũndũ nĩmaĩla. Nĩneenela vau ve kĩkundi kya mbĩa nĩkĩkwenda kũka kĩwanzanĩ. Kandi katambwe. Kwele Busonza Tumbi wĩthe ĩvikie. Ndimbi ya Kanangi wĩtha yĩ area. Ndimbi ya Kanangi. Nicholas, Nicodemus yuko wapi? Kuja hapa, kuja hapa. Nĩtwenda kũkĩlya kũnurture talents ũndũ vatonyeka. Na nũndũ ngũmbaũ ĩno nĩvikie, nenda ũmĩnenga mwana nĩ kana wĩthĩe nĩyaelesya wĩa wayo, na nĩngĩ wĩthĩa nĩtwa promote talents. Karibu sana. Hello. Mbaĩ ya Mũkamba, mwatinda ata? Nesa. Nakwa nĩtawa Nicodemus kana Mũoki. I'm a university student from Kenyatta University, na nĩnĩ promote mũno culture through art, especially I'm a fine artist. Na nĩasya kĩtumi kya kũka vaa, nĩasya ũla ũmbumĩlĩtye nũla ũmwona vaa, CEO wa DNRC, Feel most appreciated. Nĩkwĩthĩwa before nĩkomana na Julius, naĩ na presentation DNRC ya art. Na nĩ promote ya culture through my artwork. Nendaa kũmwonya some of my artwork. Nĩasya ĩnewa angũlya maasya maĩ asyĩmi. Vaa nĩ na drawing ya mũsyĩmi. Ũla mwene ũsu nĩ mũndũũme. Nĩsĩ Buru wĩ vandũ vate waisa yu, yu visa yĩno ĩseo yĩ vaa ĩla nyũmba yitũ vandũ twĩkalaa vu nza. Yu visa yĩno ĩseo. Ũu tika promote art ti ũndũ mũseo. Ĩĩ, nyũmbanĩ ii sya thĩinĩ ĩthĩaa syĩ na mavisa. Na nũndũ ngũmbaũ ĩno nĩyendee kwĩka nesa, tũ promote. Asante. Okay, nasya kwa in terms of art, ĩĩ tũmĩtaa figurative drawing. My source of inspiration mostly thimba from African culture, na nũndũ ndisa kũ capture syonthe, wĩthĩaa sometimes nĩkũtea into general. Okay, na ũndũ nĩmenewa from angũlya maĩ asyĩmi. Nĩasya vaa nĩvo nakwatie my source of inspiration from angũlya. Ĩla ĩngĩ ta Akamba nĩvembwa ĩla kũvoa libation wĩta kalũvũ, na isu syĩsĩkĩe mũno nĩ aũme kana asee. Ala angĩ nĩ aka. Asyai metaa yĩia, amwe metaa kalũvũ. Nĩasya vaa, nĩnabringie two ideas in the same painting, ĩla nĩ imaginative painting. Nĩasya nĩ mwene nĩ kĩkuu kĩĩ kĩ ĩũlũ kĩtĩte from nzele ĩla yĩ vu ĩtheo, then vaa ĩtheo ve nzele ĩngĩ. Aya, according to inheritance, nĩasya wĩw'a mwanake ũla ũte kyongo kyũmũ nĩwe ũpoaa libation, tiw'o? Nĩkyo kĩtumi kuma vaa ũlũ, yu wĩthĩaa kwa mũsyĩ ũla ũte kyongo kyũmũ nĩwe ũsakũawa kwĩmbwa e the leader wa mũsyĩ. Na from that, wĩthĩaa nĩwe wĩmbwa e nini, ta nĩwe wosaa ũtiĩwa. Kwoou, nini ĩno yĩonany'a ũtiĩwa. Kwoou, ũũ nĩ ta ũmau aitiĩa mwana wake, mwana wake aitiĩa mwana wake, vasongetwe au. Aya, ĩla ĩngĩ nĩasya. Asanti nũndũ wa masa, Bwana Niko, tũtonya kũkwata va nĩ kana wĩthĩe syĩndũ sitũ nĩtwoka twasoma Kĩkamba zaidi hapo. Tuko wapi sasa? Nĩ vaya ĩtina na ũke vau in case of any support. Una support in case of any purchase. Oh, yes. Zangu nauza at a very negotiable price. Thank you. Asante. Pigieni makofi. Kyathĩ kĩĩ nĩ kĩnene, na kyathĩ kĩĩ nĩkĩkwenda andũ aingĩ, na nĩkĩkwenda mbesa na syĩndũ mbingĩ. Eka nĩtũngĩe mũvea mbee group ila syũkie sya Kĩlumĩ. Nĩndonya ũlea ũlilikana syonthe, lakini nĩngũlilikana Brother Mutea ya Masakũ, nĩngũlilikana group sya Ana wa Mũtheu ilĩ sya kuma Kangundo, Brother Mutea ya Matilikũ, kĩthĩo kya Katetanĩ, kĩthĩo kya Nthilanĩ, kĩthĩo kya Ndovoinĩ, na thome wa Mũkamba Kĩbwezi, thome wa Tũtinĩ, na ndanzi yitũ ĩla yĩtawa ya vaa Akamba Cultural Center. Ĩngĩ nĩngwenda ũtũngĩa mũvea Mwazindika Youth Dance Troupe ya kuma Taita, ala nĩmo atũi maitũ, na ndĩtũngĩa Nzuma ya Ngũlya kuma kũya saidi sya Makĩndũ. Na ĩndĩ ndĩtũngĩa group na andũ onthe ala meyũmbanĩtye kũka, ala mokie ũta syĩndũ, ala mokie ũ display. Na ĩndĩ mũno mũno, shirika ya British Council Cultural Protection Fund, nũndũ nĩmo matumie kĩĩ kĩthĩwa, nĩmananenganie ũtethyo nĩ kana twĩte group syũke ĩndĩ kwonany'a mĩsũngĩle ĩno ya Kĩkamba ĩvw'aa kwa anyanyae makwa ala mangwatie kw'oko, athũkũmi onthe ma Akamba Cultural Center and Museum. Nĩnĩsĩ nĩmũnanoie mũno, ĩw'ai mwatũngĩe mũvea. Na ĩndĩ andũ onthe ala manookie kwona, ala manaĩvie, mwatũsapoti. Twĩkwatye kana mwaka ũkĩte, mwaka wa 2027, tũkeethĩwa na Third International Kilumi Festival. Mark, tũkaweta matukũ, tũke, tũtane, tũtananĩe ĩmwe o tondũ Mũkamba wendete. Nĩ asante.